Ndirakije Buronye n'icubahiro mukuru w'igihugu, murabona yuko haheze gushika. Arakiriwe ku kibuga c'indege, ari kumwe na mama Burundi, mama Africa, papa Africa. Murabona neza ko ari ibintu vya bien sana. Ni ibintu vy'iteka. Ibintu vya bien, ni ibintu vy'iteka nkuko namwe mubibona. Papa Africa, ubusi se Barundi gusa, ubu ni se Afrika arishikiye ubutaka bwa Ntare. Ko mubibona rero, ni ibintu by'iteka sana, ni ibintu biryoshye, ni ibintu bibereye ijisho. Murabona neza yuko murabona neza se Afrika yaje gushika, ibintu byiza cyane. Bo aya ni amavidewo muzokoresha muri kazoza muriko murandika ibitabo. Aya ni nize kuko ariko muriko murandika ibitabo, aya ni amasanamu muzokenera, muzoyifashisha umunsi Uburundi bwatowe kurongora Afurika. Voilà, ndirakije Buronye n'icubahiro mukuru w'igihugu, murabona yuko haheze gushika. Arakiriwe ku kibuga c'indege, ari kumwe na mama Burundi, mama Africa, papa Africa. Murabona neza ko ari ibintu vya bien sana. Ni ibintu vy'iteka. Ibintu vya bien, ni ibintu vy'iteka nkuko namwe mubibona. Papa Africa, ubusi se Barundi gusa, ubu ni se Afrika arishikiye ubutaka bwa Ntare. Ko mubibona rero, ni ibintu by'iteka sana, ni ibintu biryoshye, ni ibintu bibereye ijisho. Murabona neza yuko murabona neza se Afrika yaje gushika, ibintu byiza cyane. Bo aya ni amavidewo muzokoresha muri kazoza muriko murandika ibitabo. Aya ni nize kuko ariko muriko murandika ibitabo, aya ni amasanamu muzokenera, muzoyifashisha umunsi Umurundi bwatowe kurongora Afurika. Voilà, ndirakije Buronye n'icubahiro mukuru w'igihugu, murabona yuko haheze gushika. Arakiriwe ku kibuga c'indege, ari kumwe na mama Burundi, mama Africa, papa Africa. Murabona neza ko ari ibintu vya bien sana. Ni ibintu vy'iteka. Ibintu vya bien, ni ibintu vy'iteka nkuko namwe mubibona. Papa Africa, ubusi se Barundi gusa, ubu ni se Afrika arishikiye ubutaka bwa Ntare. Ko mubibona rero, ni ibintu by'iteka sana, ni ibintu biryoshye, ni ibintu bibereye ijisho. Murabona neza yuko murabona neza se Afrika yaje gushika, ibintu byiza cyane. Bo aya ni amavidewo muzokoresha muri kazoza muriko murandika ibitabo. Aya ni nize kuko ariko muriko murandika ibitabo, aya ni amasanamu muzokenera, muzoyifashisha umunsi Umurundi bwatowe kurongora Afurika. Voilà.